A blwyddyn newydd dda, 2022. Sgwn i beth fydd y flwyddyn yma yn dal ar ein cyfer ni. Mae beth a bod ni ddim yn gwybod yn dydi, a bod Duw yn gwybod y cyfan. Da ni'n croesawu Emyr i bregethu i ni bore yma. Diolch iddo fo am i baratoi ac am y meddwl sydd wedi mynd i fewn o blaen llaw ar gyfer yr oedfa y bore yma. Chydig o goeddiadau felly ar gyfer yr wythnos. Mae'n y gyfarfod heno am 5 ar Zoom. Mae hwnnw lle fyddwn ni'n dathlu swper yr arglwydd. Wedyn mae yna gais i gwneud yn siŵr bod chi yn checio eich e-byst yn rheolaidd oherwydd mae yna gymaint o newidiadau yn gallu bod yn does yn y sefyllfa sydd ohoni y dyddiau yma. So cyfarfod heno am 5 ar Zoom. Wedyn nos Fercher bydd yna gyfarfod gweddi. A dydd Sul nesaf bydd yr ysgol Sul yn ail ddechrau. Bydd e ddim cyfarfodydd cyffro na sel yr wythnos yma. Gobeithio felly bydd nhw'n cychwyn yr wythnos wedyn. Sul nesaf, gobeithio byddwn ni yn ysgol y Garnedd. Ac yn gobeithio bydd y trefniadau yna yn gweithio allan yn iawn. A felly dyna'r rheswm am chi cadw golwch ar e-byst rhag ofn bod newidiadau yn dod yn fyrybydd ac yn annisgwyl oherwydd y sefyllfa newidiol sydd yn digwydd o ddydd i ddydd. Steff fydd yn arwain yn cyfodydd felly di Sul nesaf am 9:30 yn bore ac wedyn am 5 ar Zoom yn y nos. Dwi'n meddwl, dwi wedi cyfro pob peth. Dwi'n edrych lawr i'r gornel yna. Dwi'n meddwl bod fi wedi cyfro pob peth. Lle gawn ni cyflwyno hunain i'r arglwydd. Diolch i ti o Dduw Tad am bod ni'n gallu dod y bore yma mewn ffydd gan trystio i ti. Da ni wedi bod yn edrych ar adnod y bore yma o'n blaen ni ein bod ni yn trystio i'r arglwydd am y dyfodol, cyn bod ni wrth drystio yn cael ein hunain yn rhodio yn ei lwybrau ef, a nid yn meddwl am ein
meddyliau ni a'n llwybrau ni. Rho ni felly y gras yna o ddiwyntad i dy dystio di. Bydd gyda ni bore yma derbyn awr ein diolch am y fraint o fod gyda'n gilydd ac y dymuniad yna dy fod ti am ein bendithio ni. Wyt ti am fod ac ti'n addo i fod yn y canol wrth i dy bobl cyfarfod a'i gilydd. Ti arglwydd yw, bendithio ni, ysgwelyd i fod yn dda, trwy dy ras a dy drygaredd, a nid yn ôl ein heiddiant ein hunain. Gweddion hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Dafydd. A diolch i chi am y gwahoddiad i fod yma dy chi yn eich cartre dros dro ac i ddechrau blwyddyn newydd. Mae'n gret i fod yma i ni fel eglwys yng Nghaerdydd, i ni'n cofio amdano chi yma ym Mangor yn gyson, yn gweddio drostoch chi'n gyson fel eglwys ac wel i ni yn dymuno profi bendith yr arglwydd yng Nghaerdydd ac i ni yn dymuno bydd yr arglwydd yn eich bendithio chi yma ym Mangor yn ystod y flwyddyn nesaf yma. Wel, nawn ni ganu efo'n gilydd, nawn ni barhau i addoli trwy ganu carol. Mae dal yn dymor carolau yn dydy, a ni'n mynd i ganu un o'n hoff garolau, Welen Gwawrio. Fydd i'w gofio, geni seilo gorau swydd. A reswm i fi wrth y modd ar garol yma yn arbennig yw'r bennill ola. A dod ni reit i ganol yr efengil yn dydy. Halleluia, halleluia. Aeth i'r lladdfa yn ein lle. Halleluia, halleluia, Duw sy'n fodlon ynddo fe yn yr arglwydd Iesu Grist. Sain Hosanna i fab Dafydd, Iesu beunydd fyddon ben, am ei heiddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy. Amen. Wel, nawn ni sefyll i ganu mawl dyn gilydd. Newydd
Mae gen I gwestiwn bach i'r plant i ddechrau. Plant, faint ohonoch chi oedd yn dathlu, y noson o'r blaen, yn dathlu y flwyddyn newydd? Nathoch chi gael rhywbeth o barti neu rhywbeth o dathliad yn y tŷ? Llaw lan os nathoch chi aros lan yn hwyr iawn y noson o'r blaen. Yeah. Llaw lan os nathoch chi aros lan tan hanner nos. Waw, ambell un, bron a bod, ambell un, falle mewn blwyddyn neu ddau, mae rhaid i aros lan tan hanner nos. Oedd lot o bobl di aros lan yn hwyr, neu di aros lan reit tan hanner nos, mwyn dathlu blwyddyn newydd. Nawr, pam chi'n meddwl fod pobl, bydde fel arfer yn mynd i'r gwely am 9 neu 10 o'r gloch, di aros lan yn really hwyr, just mwyn dathlu blwyddyn newydd? Pam chi'n meddwl? Os rwy'n gallu rhoi ateb? Pam ti'n meddwl, Cared? Ie, cychwyn, neu dechrau byddwn ni'n dweud, cychwyn blwyddyn newydd. Ond pam bod hwnna mor bwysig? Pam bod pobl yn hoffi cychwyn blwyddyn newydd? Rwy'n gallu meddwl? Be ti'n meddwl? Na, fi'n neud hwnna pa becso. Ie. Ti'n iawn. Os ni di wneud rhywbeth blwyddyn diwetha, ni'n gallu anghofio am hwnna nawr a cael cychwyn eto. Yndi ni, dechrau ffres. Mae cael rhywbeth newydd yn gret, nag yw e? Fi'n siŵr bore dydd Nadolig nathoch chi gael lot o bethau newydd yn do. Dillad newydd sbon, glân, a chi'n rhoi nhw arno am y tro cyntaf, maen nhw'n teimlo'n ffres, a sdim tyllau, a sdim mes, na dim byd arno nhw. Mae'n gret, yn dydi? Neu nethoch chi agor bocs o tegannau, Lego newydd. Mae'r darnau i gyd yna. Maen nhw yn y bocs. Ac falle wedyn nes ymlaen yn y dydd, ar ddydd Dolig nethoch chi gael bwyd. Oedd mam neu dad neu rhywun wedi coginio bwyd, ac oedd y bwyd yn newydd, oedd e'n ffres, oedd e'n barod i'w fwyta. A mae'n gret, yn dydi? Mae pethau newydd yn gret. Y broblem yw, dyn nhw ddim yn aros yn newydd ydyn nhw, fel arfer. Mae'r dillad newydd yn treulio, mae yna tyllau yn dod, neu mae yna marciau ychafi'n dod arnyn nhw, neu mae nhw'n mynd yn rhy fach i ni. Mae'r anrhegion, y tegannau yna yn gallu torri neu ni'n gallu colli darn. Mae'r bwyd ffres, naill mae'n cael ei fita, neu, os chi ddim yn bita fe, mae'n mynd yn ychafu, yn dydi. Dyw pethau newydd fel arfer ddim yn aros yn newydd. Ond mae Iesu yn dweud bod yn cynnig rhywbeth newydd sbon i chi a fi. Mae'n cynnig dechrau newydd sbon, mae'n cynnig bywyd newydd i ni. Ac un dydd mae Iesu mynd i ddod nôl, a mae'n mynd i gymryd pawb sydd wedi credu ynddo fe ato fe i fod gyda fe mewn deiar byd newydd sbon. Byd newydd sbon lle bydd pethau ddim yn torri ac yn sbwylio ac yn mynd ar goll, neu'n mynd yn ychafu, byd perffaith newydd. Ond mae Iesu'n dweud bod ni'n gallu dechrau ar y bywyd newydd yna heddi. A bod ni'n cael just blas bach o'r bywyd newydd yna heddi yn yr eglwys, gyda pobl eraill sydd yn credu yn Iesu. A dyna ni'n mynd i fod yn clywed amdano fe bore yma. Fi'n mynd i ddarllen nawr o'r Beibl o Gair Duw. Darllen darn o'r Beibl sy'n sôn am ddechrau yr eglwys yn y Testament Newydd. Iawn? Mae Iesu, y baban bach, wedi tyfu lan. Mae Iesu, y dyn, wedi marw ar y groes. Mae Iesu wedi cael ei gladdu a wedi dod nôl yn fyw. Mae Iesu wedi mynd nôl i'r nefoedd, ac yna mae Iesu wedi rhoi yr ysbryd glân i'r pobl oedd yn credu ynddo fe. Ac yna ni'n clywed hyn yn Actau Pennod 2. Mae yna lot fawr o bobl wedi dod i gredu yn Iesu ar ddydd Pentecost. Ac yn Actau 2, adnod 42, ni'n darllen hyn.
Yr oeddent yn dyfalbarhau yn nysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Daeth ofn ar bob enaid. Roedd ryfeddodau ac arwyddion lawer yn cael ei gwneud drwy'r apostolion. Roedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Byddent yn gwerthu eu heiddo a'i meddiannau ac yn ei rhannu rhwng pawb yn ôl fel byddai angen pob un. A chan ddyfalbarhau beunydd yn unfryd yn y deml, a thorri bara yn ei tai, roeddent yn cydfwyta mewn llawenydd a symledd calon, dan foli Duw a chael ewyllus da'r holl bobl. Ac roedd yr arglwydd yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa, y rhai oedd yn cael eu hachub. Dyma'r ein Duw ni, diolch iddo fe. Ond nawn ni weddio yn gilydd nawr, nawn ni droi at Duw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, i ni yn troi at y ti yn awr ar ddechrau blwyddyn newydd. Ac arglwydd ni di meddwl am y ffordd i ni fel pobl, fel cymdeithas, yn dathlu dechrau newydd. I ni'n hoffi'r syniad o allu gadael llynedd tu ôl i ni. Yr holl camgymeriadau wnaethon ni. Yr holl problemau gwynebon ni. Yr holl beichiau yna wnaethon ni gario. Yr holl siomedigaethau a'r galari a phob dim aeth o'i le llynedd. Ac arglwydd ni'n hoffi'r syniad o gael blwyddyn newydd sbon. Dechrau ffres. Ac eto arglwydd ni'n gwybod yn iawn ni rhai hun yn ein plith ni, bod y dechrau newydd yna ddim yn para'n hir. Arglwydd, os ni'n onest efo'n hunan, i ni dim ond ar yr ail ddiwrnod o'r flwyddyn newydd yma, ac i ni gyd yn barod wedi methu mewn gwahanol ffyrdd. I ni wedi gwneud camgymeriadau'n barod, i ni falle wedi colli tymer, neu falle wedi dweud rhywbeth angharedig, neu wedi meddwl rhywbeth dylsyn ni ddim. A dad, ni'n gwybod wrth edrych ymlaen i'r flwyddyn i ddod, y tebyg yw fe fydd yr un methiannau, yr un problemau, yr un siom, yr un beichiau. Yr holl bethau hynny oedd yn wir am llynedd, y tebyg yw bydden nhw'n wir am y flwyddyn yma unwaith eto. Ond i ni yn diolch i ti arglwydd fod yna ddechrau newydd, bod ni'n gallu cychwyn unwaith eto trwy'r arglwydd Iesu Grist. Yn diolch ynddo fe fod yna faddeuant pechodau. Yn diolch fod wedi dod, wedi ei eni, mwyn rhoi ei fywyd yn aberth cymod trosto ni. Ac yn diolch trwy ei aberth bod ni yn cael ein golchi, yn cael ein puro, yn derbyn o'i gyfiawnder ac yn cael dechrau o'r newydd fel petai, yn dechrau ar fywyd tragwyddol, yn dechrau ar berthynas cywir gyda thi, o dad. Ni'n diolch am yr addewid sydd o nefoedd a deiar newydd, cyrff newydd, y diwrnod hwnnw pan byddi di o dad yn sychu pob deigryn o'n llyged ni, a pan ni fydd marwolaeth a phoen a salwch a dioddefaint a phechod mwyach. Bydd y pethau hynny o'r diwedd yn y gorffennol yn unig, tu ôl i ni. O dad, ni'n diolch bod ni'n cael rhyw flas o hynny y bore yma yn yr eglwys. Wrth i ni ddod at ein gilydd, yn bobl ddigon tebyg mewn rai ffyrdd ac yn ddigon gwahanol mewn ffyrdd eraill.
I ni'n dod ac i ni yn cael ein uno yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n dod ac i ni'n cael profi y bywyd newydd yma. Mae'r arglwydd Iesu yn ei gynnig. I ni'n dod ac yn gallu profi'r iechad yna. Yr iechad yna o'n enaid ni, ger dy fron di. O arglwydd, ni'n diolch am hyn. Ni yn gweddio nawr wrth dechrau ar flwyddyn newydd. Ni'n gweddio dros yr eglwys yma, eglwys Bangor, ni'n gweddio dros dy holl bobl di yn ein gwlad ni yn arbennig, ond arglwydd ni'n gweddio dros ein byd ni hefyd. Ni'n gweddio bydde di ar waith mewn ffordd arbennig iawn. A bydden rhywbeth o be ni'n darllen yn hyn yn Actau 2 yn perthyn i ni, yn wir amdano ni. Ac y bydden ni yn profi ac yn gweld dy law di ar waith yn achub arglwydd. Dyna'n dyhead ni yw gweld pobl sydd ar hyn o bryd ar goll, ar hyn o bryd yn anobeithiol ac yn gorfod dibynnu ar just blwyddyn newydd ar gyfer rhoi rhyw fath o obeth iddyn nhw. Ni eisiau gweld pobl yn troi at y ti ac yn derbyn bywyd yn ei gyflawnder. O arglwydd, dim ond ti all wneud hyn. A ni'n dod felly ni'n cyflwyno ein bywydau ni i ti, yn dod ac yn gofyn arno ti i'n defnyddio ni, a'r cwbl gogoniant a mawl i ddenw di. Da, derbyn ni nawr. Bydd gyda ni weddill yr oedfa hon. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. O'n i'n mynd i ganu carol arall. Ac dwi ddim yn un ni'n canu yng Nghaerdydd, a felly wedi bachu ar y cyfle i ganu tra bod ni lan yn hyn. Yn y dydd cyn dyfodyddiau. Trefnwyd dydd dy ddyfod di. Trefnwyd bore gwyn y geni, cyn goleuon dy arni. Cyn bod pechod, trefnwyd cymod, trwy gyfamod perffaith dryndod. Trefnwyd aberth trosom ni. Trefnwyd aberth trosom ni. Hwna ni sefyll i ganu.
Os gai, na i ddarllen yr adnodau hynny eto. Mae'n ddarlleniad digon byr. Fy'n help i chi gadw'ch Beibl chi ar agor yn Actau pennod 2 ac adnod 42 ymlaen i ddiwedd y bennod. Yn sôn am yr Cristnogion cynnar yma, roeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Daeth ofn ar bob enaid. Roedd rhyfeddodau ac arwyddion lawer yn cael ei gwneud drwy'r apostolion. Roedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Byddent yn gwerthu eu heiddo a'i meddiannau ac yn ei rhannu rhwng pawb yn ôl fel y byddai angen pob un. A chan ddyfalbarhau beunydd yn unfryd yn y deml, a thorri bara yn ei tai, roeddent yn cydfwyta mewn llawenydd a symledd calon, dan foli Duw, a chael ewyllus da'r holl bobl. Ac roedd yr arglwydd yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa, yr rhai oedd yn cael eu hachub. Wrth i fi baratoi i ddod atoch chi, o'n i'n ymwybodol bod heddiw'n ddiwrnod arwyddocaol i chi fel eglwys. Nid yn unig, mae'n sul cynta'r flwyddyn, a mae hynny wastad yn teimlo fel dechrau ffres newydd. Ond wrth gwrs, dyma yw'r sul cyntaf ers i Dafydd ymddeol, ac i chi fel eglwys yn dechrau rhyw gyfnod newydd. Yn chwilio am arweiniad yr arglwydd i'r dyfodol, yn chwilio am olynydd a gweinidog dal i wynebu rhyw ansicrwydd am adeilad a man cyfarfod a phethau fel hyn. Nawr ar adegau fel hyn, wrth edrych i ddyfodol cyffroes, gobeithiol, ac eto dyfodol llawn ansicrwydd, yn aml iawn, y peth gorau gallwn ni wneud yw dechrau trwy edrych nôl. Cyn symud ymlaen, edrych nôl. Mynd nôl i'r hanfodion, mynd nôl i'r sylfaeni, mynd nôl i'r basics. Gwneud yn siŵr bod y pethau allweddol mewn lle yn ein bywyd eglwysig ni cyn camu ymlaen mewn ffydd. Nawr mae hynny'n wir mewn pob math o gyd-destynau, dydy. Os ych chi eisiau ysgrifennu nofel, wel chi ddim yn gallu dechrau ysgrifennu nofel yn syth bin, ydych chi? Na, gyntaf i gyd, mae'n rhaid i chi ddechrau trwy ddysgu'r llythrennau, a wedyn geiriau, a wedyn brawddegau, a wedyn strwythur, stori. Mae'r holl bethau yna angen bod mewn lle cyn bod chi'n gallu ysgrifennu nofel. Neu, os ych chi eisiau chwarae rhyw symffoni cerddorol, chi methu jyst pigo lan rhyw offeryn a banta hi. Na, chi'n gorfod dechrau trwy ddysgu, lle mae roi eich bysedd chi. Sut mae gwasgu neu... Sa'n gwybod digon am y ffyrdd. Sut i chwarae'r nodau cyn bod chi'n gallu mynd ati i ganu cerddoriaeth. Heddi fi eisiau dod â chi nôl at rai o'r hanfodion. A fel eglwys, i ni yng Nghaerdydd i dod nôl at yr adnodau yma, dro ar ôl tro yn y blynyddoedd diwethaf, achos i ni wedi gwynebu'r un math o gwestiynau, yr un math o ansicrwydd neu aneglurder am y dyfodol, a felly mae'n mor bwysig dod nôl dro ar ôl tro at y pethau hyn. A fi'n gobeithio ac yn gweddio bydd e'n helpu i chi fel eglwys. Achos beth sydd dynnu fan hyn yn Actau pennod 2 yw, o beth i fi'n galw'n rhyw fath o snapshot. Llun. Llun syml iawn o fywyd yr eglwys. Snapshot o sut mae eglwys ar ei symlaf i fod i edrych. Heb bod chi'n ychwanegu'r added extras, y cyfarfodydd gwahanol, y gweithgareddau gwahanol, y trefniannau, yr adeiladau, yr holl bethau hynny, beth sydd fod yn wir am eglwys. Nawr, wrth gwrs,
cyn bod ni'n mynd mlaen i edrych ar y manylion, mae'n rhaid i fi weid, chymod, mae hwn yn sôn am gyd-destun penodol, cyd-destun arbennig, a falle mewn rai ffyrdd byddwn ni methu just cymryd yr esiampl yma a'i gosod e'n syth ar ein eglwysi ni. Mae yna gyd-destun a amser a diwylliant wrth gwrs yn rhan o hyn. Ond yn gyffredinol, fi'n credu mae yna 4 peth sydd yn amlwg yn wir am fywyd yr eglwys gyntaf yma yn Jerusalem. A mae'r pethau ni'n mynd i feddwl amdano, maen nhw gyd yn troi o amgylch y syniad o wneud rhywbeth gyda'n gilydd. Gwneud rhywbeth ar y cyd. Chod, oedd y miloedd o bobl yma, oedd newydd gael eu hachub. Be wnaethon nhw yn syth? Wel, dyma nhw ddim yn gweud, reit, ni wedi cael ein achub, ffwrdd â ni ar ein pen ein hunan i wneud Cristnogaeth fel i ni'n gweld yn dda. Na, dyma nhw'n dod at ei gilydd. Ond nhw'n perthyn nawr i'r arglwydd Iesu. Ond nhw'n perthyn nawr i'r eglwys. Ond nhw'n perthyn nawr i'w gilydd. A felly maen nhw'n gwneud y pethau yma i gyd ar y cyd. Ond nhw'n cyd ddysgu, yn cyd addoli, yn cyd fyw, ac yn cyd dystio. A fi'n credu bod e mor bwysig bod ni jyst yn stopio am munud ac yn meddwl am hynny. Ar y cyd, yn unedig. Chwal ar adegau fel hyn, pam yna rhyw newidiadau mawr ym mywyd eglwys, pam yna benderfyniadau mawr sydd angen ei gwneud, y perygl yw, a'r temtasiwn yw, i ymrannu. Hynny, dyna yw profiad yr eglwys Crist dros y canrifoedd. Ymrannu, ymleidio, hollti. Ceisio'r hyn sydd gorau gen i. Ceisio'r hyn sydd yn fysiwtio i. Ceisio'r hyn sydd yn gyfarwydd i fi, fel i fi'n gweld dylse pethau fod. Mae'r diafol wrth ei fodd yn defnyddio cyfnodau ansefydlog mwyn creu tensiynau a rhaniadau ymhlith pobl yr arglwydd. A felly ar adegau fel hyn yn arbennig, mae'n bwysig bod pobl Dduw yn unedig, yn gwneud pethau ar y cyd. Felly beth oedd yn wir am yr eglwys yma yn Jerusalem? Wel, y peth cyntaf, ond nhw'n cyd-ddysgu. Yn cyd-ddysgu. Adnod 42, ni'n clywed roeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion. Dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion. Ond nhw'n dod at ei gilydd, nid yn gyntaf mwyn mwynhau cwmni ei gilydd, na ni glywed fod hynny'n rhan o'r peth, ond nhw ddim jyst yn dod at ei gilydd mwyn cynnal rhyw achos, cynnal rhyw weithgareddau, mae hynny'n beth iawn i'w wneud. Na, yn y lle cyntaf, nhw'n dod at ei gilydd mwyn dysgu. A gallech chi ddweud fod y dysgeidiaeth yma, yr hyn o'n nhw'n ei ddysgu, mae'n ganolog i bopeth arall. Dyma sut fydden nhw'n gwybod sut i cyd-addoli, sut i cyd-fyw, sut i cyd-dystio am Iesu Grist, achos bod nhw'n dysgu. Yn y lle cyntaf yma gan yr apostolion. Oedden nhw'n dod at ei gilydd ac yn dyfalbarhau yn hyn. Nid jyst rhywbeth dros dro, nid jyst rhywbeth achlysurol, unwaith y tymor, unwaith y flwyddyn, na, ond nhw'n ymroi i ddysgu mwy. Ond nhw wedi clywed yr efengyl, ond nhw wedi clywed am yr arglwydd Iesu, ond nhw'n wedi clywed am ei farwolaeth a'i atgyfodiadau, a fod hynny yn unig yn ffordd i ddod at Dduw, ond nhw wedi credu hynny ac nhw eisiau gwybod mwy. Falle dros dolyg gyda chi rhyw bocs o siocledi. Fi'n wrth y modd yn cael bocsys o siocledi. Problem yw, dyw un ddim yn ddigon, ydy e? Yn arbennig os oes da chi rhyw selection box.
Chi eisiau trial hwn, ond chi hefyd eisiau trial yr un yna, ac yna chi eisiau trial yr un yma, a tybed sy'n mae hwn yn blasu, mae yna fwy, mwy. A dyna fy'n wir am y Cristnogion cyntaf yma. Ond nhw wedi clywed a wedi deall a wedi chredu yr pethau mwyaf sylfaenol, ond oedd hynny wedi rhoi syched ac awydd arnyn nhw am fwy. Ond nhw eisiau clywed mwy am fywyd Iesu. Ond nhw eisiau deall mwy am ei bersonau. Ond nhw eisiau deall mwy am beth yn union nath yn ystod ei fywyd, beth yn union nath gyflawni ar y groes, pa wahaniaeth mae ei atgyfodiad a'i esgyniad yn ei wneud. Ond nhw eisiau deall y cwbl. Ond nhw eisiau mynd yn ddwfn i'r Hen Testament a gweld sydd oedd y pethau mae i gyd yn pwyntio ymlaen ac yn cael eu cyflawni yn ddofe. Ond nhw eisiau deall pa wahaniaeth mae'r pethau yma'n mynd i wneud i fi o ddydd i ddydd. Nawr mae yna rhywbeth hynod yn hynny yn does. Chi'n gweld, oedd y bobl yma newydd gael eu hachub. Ond nhw newydd gredu neges oedd yn dweud wrthyn nhw, credwch yn yr arglwydd Iesu Grist a fe newch chi dderbyn maddeuant llwyr am eich pechodau chi. Gred! Dechrau ffres, dechrau newydd. Ond dyma nhw ddim wedyn yn dweud, wel na fe wedi cael maddeuant pechodau, felly sdim ots beth i fi wneud o hyn allan. Fe wedi cael maddeuant pechodau, felly gael mynd off ar ben fy hun a byw sydd bynnag i fi eisiau, sa'i angen neb arall. Na. Ond nhw eisiau gwybod mwy. Ond nhw wedi profi dros nhw eu hunan mor wych yw'r arglwydd Iesu ac nhw eisiau mwy ohono fe. Cofiwch hefyd bod y bobl yma, ond nhw newydd weld Duw yn gweithio mewn ffordd ryfeddol iawn trwy anfon yr Ysbryd Glân. Ond nhw eu hunan newydd derbyn yr Ysbryd Glân wrth gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac eto dyma nhw ddim yn meddwl i'w hunan, wel na fe, mae gen i'r Ysbryd Glân, mae'r gen i maddeuant pechodau, sa'i angen yr apostolion, sa'i angen Cristnogion eraill, sa'i angen neb, ond fi fy hunan yr arglwydd. Na, ddim o gwbl. Roedd cael ei llenwi ar Ysbryd Glân di roi syched iddyn nhw am air Duw. Roedden nhw'n dyfabarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion. Mae yna rai Cristnogion yn does yn rhoi pwyslais mawr ar air Duw. A na'r cwbl i ni angen yw just astudio a nawn ni ddod i'r atebion cywir. A dyn nhw ddim falle'n sôn, neu ddim yn meddwl rhyw lawer am waith yr Ysbryd Glân. Mae hynny'n anghywir, yn dydi? Ond wedyn chi'n cael Cristnogion eraill sy'n mynd reit i'r pegwn arall yn dweud na gyd ni angen yr Ysbryd Glân a wneith yr ysbryd yn harwain ni i bob gwirionedd a ni ddim wir angen edrych na meddwl am be mae'r Beibl yn ei ddweud. Wel, na, mae'r pegwn yna wrth gwrs yn anghywir hefyd. I ni angen y ddau. I ni angen y ddau. Yr arwydd bod yr ysbryd ar waith yno ni yw bod yr ysbryd yn rhoi awydd yno ni i ddarllen y gair yma mae'r ysbryd wedi ei ysbrydoli. A felly fel eglwys, gaich annog chi ar ddechrau'r flwyddyn newydd yma, ar ddechrau'r cyfnod newydd yma, gaich annog chi i ymroi i gyd ddysgu. I dyfu yn eich ffydd chi, nid jyst ar lefel personol unigol, ond fel eglwys. Tyfu yn eich adnabyddiaeth o'r arglwydd. Mae yna ddihareb yn y Beibl fod haearn yn hogi haearn. Fel na i ni fod fel Cristnogion, yn hogi ein gilydd yn ein adnabyddiaeth ni o Dduw, yn annog ein gilydd i geisio'r arglwydd, yn annog ein gilydd i ddarllen y gair ac i ddysgu mwy amdano fe, ac yn annog ein gilydd gyda'r gair, yn dweud edrych be fi wedi darllen, edrych be mae'r arglwydd wedi dangos i fi, edrych ar y llyfr yma sydd wedi bod yn help i fi, gwrando ar y gân yma sydd wir yn helpu fi i gofio be mae'r arglwydd wedi ddweud yn ei air.
Mae eglwys ar ei lefel sylfaenol yn cyd-ddysgu. Na mor bell, fi wedi bod yn sôn am ddysgu mewn ffordd chydig bach yn ffals, chydig bach yn ynysig a gweud y gwir. Achos wrth gwrs roedd y dysgu yma yn rhan o rhywbeth mwy. Oedd yn rhan o addoliad yr eglwys. A dyma'r ail beth oedd yr eglwys yma yn ei wneud, roedden nhw yn cyd-addoli. Roedd rhan mawr o amser y Cristnogion yma yn cael ei roi i addoliad. Ie, gwrando ar pregethu'r apostolion. Ie, chwilio'r ysgrythyrau, sanctaidd, ond hefyd peth eraill. Mae'n clywed yn adnod 42, ond nhw'n dyfodbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Nawr ni feddwl am y cymdeithas mewn ychydig bach, ond mae hynny'n bwysig, ond nhw'n dod at ei gilydd, ond nhw ddim jyst yn gwneud hyn ar ei pen ei hun, ond nhw yn cael cymdeithas a'i gilydd ac yn torri bara. Mae hwnna'n sôn falle'n od i ni, be mae hynny'n golygu? Wel, cyfeiriad sydd yn ei fan hyn wrth gwrs at y cymyn. Wrth iddyn nhw ddod at ei gilydd, falle i ddechrau dros pryd o fwyd arferol, ond yn gyson bydden nhw yn torri bara. Bydden nhw'n cymryd darn o fara, bydden nhw'n ei doriau, bydden nhw'n ei ddosbarthiau ymhlith ei gilydd, ac yna bydden nhw'n gwneud yr un peth efo gwyn yn cymryd, yn yfed a rhannu ymhlith ei gilydd. Pam? Wel, mwyn cofio ac mwyn dathlu marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Oedd ei addoliad nhw wedi ei ganoli ar yr arglwydd, ar ei aberth Ond nhw'n atgoffa eu hunan yn gyson, mae'r unig ffordd o'n nhw'n gallu dod ynghyd fel hyn, yr unig ffordd o'n nhw'n gallu addoli Duw a nesau at Dduw oedd trwy gwaith gorffenedig yr arglwydd Iesu. Ac yna, ni'n clywed o'n nhw'n gweddio. O'n nhw'n ymroi i weddi. O'n nhw'n sicrhau bod yna amseroedd penodol, cyson, lle bydden nhw fel eglwys yn gweddio. Nawr, dwi ddim yn gweud beth o'n nhw'n gweddio. Allen ni ddyfalu yn gallwn ni, wrth edrych ar y siample eraill yn y Testament Newydd. O'n nhw yn gweddio mewn mawl i Dduw. O'n nhw'n gweddio mwyn rhoi diolch i Dduw. O'n nhw'n gweddio mwyn ymddiheurio i Dduw am ei methiannau nhw. O'n nhw'n gweddio mwyn ceisio arweiniad Duw. O'n nhw'n gweddio am bod nhw angen i gymorth angen iddo fe ymyrryd yn ei sefyllfa nhw. O'n nhw'n gweddio mwyn tywallt allan eu calonnau nhw i'r arglwydd. Nawr, beth oedd yn wir am yr addoliad yma? Yr addoliad yma o dan y gair, yr addoliad yma lle o'n nhw'n cymuno ac yn gweddio. Wel, yn adnod 46, ni'n gweld bod e'n rhywbeth oedd yn digwydd yn gyhoeddus a hefyd yn digwydd yn breifat. Adnod 46, gan ddyfodbarhau beunydd yn unfryd yn y deml a thorri bara yn ei tai. Hynny yw, oedd y pethau yma o'n nhw'n gwneud, oedd nhw'n digwydd, yn y deml, yn y man mawr cyhoeddus yna, lle oedd lot fawr o bobl yn gallu dod ynghyd. Ond nhw hefyd yn digwydd mewn tai. Lle bydd llai, grwpiau llai o'r eglwys yn dod at ei gilydd. Hynny yw, oedd yna adegau fel bore yma, lle oedd yr eglwys gyfan yn cwrdd mewn un man. Oedd yna adegau eraill, lle falle oedd hynny ddim yn bosib, a byddai'r eglwys yn cwrdd mewn grwpiau llai. I ba raddau mae addoliad yn rhan canolog o'n bywydau ni, fel eglwysi.
I ba raddau, dyn ni'n meddwl o ddydd i ddydd am addoli yr arglwydd fel eglwys. Neu ydyn ni just yn meddwl am y Sul? Sydd yn iawn. Neu ydyn ni just yn meddwl am un neu ddau achlysur penodol mewn wythnos? Dyna'r unig adeg? Na. Nawr, wrth gwrs, yn yr pandemig yma, ni di ffindo fe'n anodd i ddod ynghyd. Bore yma, mae yna rwystrau, ni'n gorfod eistedd ar gwahân un gilydd. Falle bod yr dulliau ni wedi gorfod dibynnu arnyn nhw yn y blynyddoedd diwethaf yma ddim wedi dod yn hawdd i ni. Ac eto, beth ni'n gweld yn yr eglwys gynnar yma yw'r deheuad yna, yr awchu yna i ddod ynghyd i addoli. A nag yw hynny'n bwysicach na pa mor gyfforddus ydw i yn bersonol? Mae eglwys iach yn eglwys sydd yn dysgu ar y cyd ac yn addoli yr arglwydd ar y cyd. Nid jyst yn bersonol, preifat, fod hynny'n bwysig hefyd, ond yn dod ynghyd i addoli. Nawr falle, mor belled, mae'r pethau ni wedi sôn amdano yn teimlo chydig bach yn oeraidd rhywsut. Dyn nhw ddim yn oeraidd, dim byd brafiach mewn gwirionedd na dysgu mwy am yr arglwydd ac addoli yr arglwydd. Ond falle bod e'n teimlo'n amhersonol. Hynny yw bod ni gyd jyst yn dod at ein gilydd ac yn gwneud rhywbeth ar y cyd ac yna yn gwasgaru. Ond na, nid fel yna mae bywyd eglwys iach, efe. A dyma'r trydydd peth, y trydydd nodwedd i fi eisiau tynnu'ch sylw chi ato fe. Mae'r eglwys yma yn cyd fyw. Yn cyd fyw. Sonis i yn adnod 42 am y gymdeithas. Maen nhw'n dyfalbarhau yn y gymdeithas. A mae'r gair yna cymdeithas, mae'n golygu mwy na jyst bod nhw'n cael paned ar ôl yr oedfa. Neu beth bynnag o'n nhw'n cael ar ôl i oedfaon nhw. Mae cymdeithas fan hyn yn rhywbeth llawer dyfnach, llawer mwy cyfoethog. Mae cymdeithas fan hyn yn cyfleu'r ffaith bod nhw yn rannu eu bywyd nhw gyda'i gilydd. Hynny yw bod nhw'n cyd-fyw. Nid yn yr un cartrefi yn angenreidiol, ond bod nhw'n cyd-fyw o ddydd i ddydd. A chi'n gweld rhyw esiampl o hynny yn dych chi yn adnod 46. Lle ni'n clywed roeddent yn cyd-fwyta mewn llawenydd a symledd calon. Hynny yw, falle ddim bob dydd, ond yn gyson. Dyma oedd eu patrwm nhw. Ond nhw'n dod at ei gilydd, nid jyst i ddarllen y Beibl a gweddio, nid jyst i addoli'r arglwydd, ond jyst i fod gyda'i gilydd. Just i rannu pryd o fwyd. Just i sgwrsio. Just i ddyfynhau eu perthynas gyda'i gilydd. A fi'n dwlu ar y disgrifiad yna bod nhw'n cyd-fwyta mewn llawenydd a symledd calon. Oedd e jyst yn rwydd iddyn nhw. Ond nhw'n perthyn i'w gilydd. Oedd e ddim yn faich. Oedd e ddim yn rhywbeth bydd y well dyn nhw osgoi. Oedd e'n rhywbeth oedd yn llawenydd iddyn nhw. Ar y gofyn bod ni'n meddwl bod hyn jyst yn rhyw syniad sentimental. Yna fe, allan ni jyst ddod at ein gilydd a cael pryd o fwyd a cael rhyw chats bach cyson a dyna hyd a lled cyd-fyw. Na, edrychwch ar adnod 44. Lle mae'n dweud hyn, roedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Be mae'n ni'n golygu? Wel, nid jyst bod yna rhyw undod yn perthyn iddyn nhw, nid jyst bod nhw'n cytuno ar beth ddylsyn nhw fod yn gwneud a beth yw'r ffordd ymlaen. Na, maen nhw'n dal popeth sydd ganddyn nhw yn gyffredin. Eu bywydau nhw, eu arian nhw, eu heiddo nhw. Ond nhw ddim yn gweld fod y pethau yma nawr yn
perthyn i fi yn unig neu i'n teulu bach ni. Na, mae'r pethau yma fel petai nhw'n cael eu dal yn gyffredin ar y cyd bydd a lles yr eglwys. Wrth ddal pob peth yn gyffredin, ond nhw'n sylweddoli fod y pethau sydd gen i ddim mor bwysig a'r brodyr a'r chwiorydd sydd gen i yng Nghrist. A felly ni'n clywed pan oedd rhywun mewn angen, adnod 45, byddent yn gwerthu ei heiddo a'i meddiannau, a'i rhannu rhwng pawb yn ôl fel byddai angen pob un. Oedd y cyd fyw yma'n rhywbeth hynod o real. Oedd e'n rhywbeth aberthol. Oedd e ddim yn orfodol. Oedd neb yn ei fforso chi i wneud hyn. Oedd e'n rhywbeth hollol ddewisol, ac eto mae'n amlwg oedd aelodau'r eglwys yma yn dewis i wneud e. Os oedd un ohonyn nhw a digon, neu mwy na digon, ac yn gweld aelod arall mewn angen, oedd dim cwestiwn beth oedd angen iddyn nhw wneud, ac yn nhw'n dewis i wneud e. Dyma yw rhan o beth yw bod yn aelod mewn eglwys. Wrth ymaelodi, wrth ymrwymo i'r eglwys yna, chi'n dweud, dyw fy mywyd i ddim just yn eiddo i fi mwyach. Na, fi wedi cael ymrhynnu gan yr arglwydd, mae mywyd i'n eiddo iddo fe, ac hefyd yn eiddo i'r bobl hynny i fi'n rhannu fy mywyd gyda nhw yn yr eglwys. Na, mi eisiau bod chydig bach yn ofalus fan hyn, achos ni, digwydd bod, yn ddigon ffodus i fyw mewn gwlad lle mae yna wladwriaeth les. Hynny yw, mae'r llywodraeth wedi trefnu adnoddau ag cyrff sydd yn darparu at anghenion yn gyffredinol yn ein gwlad ni. Ddim pawb, wrth gwrs, a mae yna bobl, byddwn ni'n gweld nhw o gwmpas y lle, sydd dal i fod mewn angen, a falle hyd yn oed o fewn yr eglwys, fydd yna bobl sydd yn cwmpo trwy'r cracks yn y system. Ond yn aml iawn, hynny yw, mae yna rhyw safety net cymdeithasol mewn lle, a felly ddim, falle'r ffordd gorau ni'n gallu helpu pobl yw gwerthu yn tŷ neu gwerthu rhyw ddarn o eiddo mwyn rhoi arian. Mae yna ffyrdd eraill o helpu, o bosib. Ond mae eisiau ni ystyried o ddifri hyn, mae gennym ni gyfrifoldeb. Mae gennym ni gyfrifoldeb arbennig dros aelodau ein eglwys lleol ni. Mae gennym ni gyfrifoldeb dros pobl yr arglwydd yn ein gwlad ni a thrwy'r byd, ac ar ben hynny, mae gennym ni gyfrifoldeb i fod yn hael tuag at y rheini sydd o'r tu allan. A felly os digwyddydd hi fod na rhywun yn yr eglwys hon sydd mewn angen, yna'r disgwyl yw bod yr aelodau eraill yn aberthu mwyn i helpu nhw. Dyma yw hi i cyd fyw. Roi o'ch bywyd chi dros eich cyd aelodau. Ond yna, mae'n un pwynt ola. Un peth arall oedd yn wir am yr eglwys gynnar yma. Ond nhw'n cyd ddysgu, ond nhw'n cyd addoli, ond nhw'n cyd fyw. Ac oedd y pethau hynny i gyd yn bwydo mewn i'r ffordd roedden nhw yn cyd dystio. Neu'n cyd dystiolaethu. Ar ddiwedd adnod 47, ni'n clywed hyn. Roedden nhw yn gwneud y pethau yma dan foli Duw a chael ewyllus da'r holl bobl. Ac roedd yr arglwydd yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa y rhai oedd yn cael eu hachub. A mae'r disgrifiad yna yn un dylse'n cyffroi ni. Ni'n gweld fan hyn Duw ar waith mewn ffordd grymus.
Oedd e'n barod wedi achub 3,000 o bobl ar ddydd Pentecost, a nawr ni'n clywed, nid dyna o ddiwedd y stori, ond bob dydd mae yna bobl yn cael ei ychwanegu. Pob dydd mae yna bobl yn dod i gredu. Pob dydd mae yna bobl yn cael ei hachub. Ac os ni'n onest, ni'n stryglo i gredu hynny, nag ni? Ni'n byw mewn dyddiau mor galed, mor anodd, mor ysbrydol dywyll. Mae'r syniad bod yna pobl yn gallu dod i gredu o ddydd i ddydd, mae'n anodd i ni. Ond does dim byd yn amhosibl gyda Duw. A pan mae yn dewis gweithio ac yn dewis symud, mae hyn yn rwydd iddo fe. Ac wrth gwrs, gwaith Duw yw hyn, mae'n rhaid i ni gofio hynny. Gwaith yr arglwydd yw hyn. Roedd yr arglwydd yn ychwanegu beunydd. Nid yr eglwys yn ychwanegu at ei hun. Yr arglwydd sy'n ychwanegu. Yr arglwydd sydd yn achub. Ond y perygl yw bod ni'n defnyddio hynny fel rhyw fath o esgus. Yr arglwydd sydd yn achub o'r dechrau i'r diwedd. I ni methu achub neb. Ond sut oedd y bobl mae'n cael ei ychwanegu beunydd? Sut oedd nhw'n dod i gredu yn yr arglwydd? Wel, mae'n rhaid bod nhw yn clywed am yr arglwydd. Mae'n rhaid bod nhw'n clywed yr efengyl. Oedd y bobl yma oedd yn cael ei achub, ond oedd ddim jyst yn cerdded o gwmpas y lle, siwr o fod, falle bod yna esiample o hyn, ond cerdded o gwmpas y lle a jyst digwydd ffeindio hunan yng nghwmni'r Cristnogion yma. Na. Duw sydd yn achub, ond mae'r arglwydd wedi dewis yn ei ddoethineb i ddefnyddio cyfryngau. Mae'n defnyddio pobl. Mae'n defnyddio ei eglwys. Sut oedd pobl yn cael ei achub gan yr arglwydd o ddydd i ddydd? Wel, wrth i'r gynulleidfa cyd-dystio i'r byd o'i cwmpas nhw. Nawr, sut oedd y tystion yn edrych? Wel, mewn un ystyr, oedd y tystiolaethiau yn edrych fel y pethau ni wedi sôn amdano nhw'n barod. Wrth i'r Cristnogion yma ddod at ei gilydd mwyn dysgu mwy, ond nhw'n tystio i'r bobl o'i cwmpas nhw bod nhw wedi dod o hyd i rhywbeth gwell nag oedd ganddyn nhw o'r blaen. Rhywbeth gwell na sydd gan y byd i'w gynnig. Wrth iddyn nhw ddod yn gyson, wythnos i wythnos ac o ddydd i ddydd i'r deml, ac i'w tai nhw mwyn addoli yr arglwydd, ond nhw'n tystio bod ganddyn nhw feistr newydd. Bod nhw yn addoli Duw. Mae fe oedd yn derbyn eu clod a'i mawl nhw i gyd. Wrth iddyn nhw cyd-fyw a dod ag gwerthu ei arian a'i eiddo nhw mwyn roi i'r anghennus yn eu plith nhw, ond nhw'n tystio bod yna newid wedi digwydd ynddyn nhw. Bod nhw fel eglwys yn bobl i'r arglwydd. Wrth iddyn nhw fyw fel eglwys, ond nhw'n tystio i'r arglwydd. Ond fi'n credu byddwn ni'n twyllo'n hunan os o'n i'n dweud mae dyna'r cwbl o'n nhw'n gwneud. Os o'n ni jyst yn dod at ein gilydd i ddysgu, os o'n ni jyst yn trefnu cyfarfodydd ac yn addoli, os o'n ni jyst yn caru'n gilydd, bydd hynny yn ddigon. Na, mae hynny'n dda, mae hynny'n bwysig. Mae'r pethau yna i gyd yn amlygu yr efengyl ac yn pwyntio pobl at yr efengyl, ond mwyn i bobl gredu'r efengyl, mae angen iddyn nhw glywed yr efengyl. Oedd yr eglwys yma yn amlwg yn cyd-dystio. Yn unigol, mewn grwpiau bach, gyda'i gilydd, ond nhw'n chwilio am ffyrdd a chyfleon mwyn rhannu yr efengyl, mwyn dweud wrth bobl y newyddion da yma, mwyn perswadio pobl o wirionedd y neges a'i dod â nhw
i gredu yn yr arglwydd. Dyma un o'n nodweddion eglwys iach. Yn anffodus, fi'n credu bod e'n nodwedd sydd ar goll mewn llawer o'n eglwysu ni. Dyma falle lle i ni wanaf. I ni'n reit dda gyda rai o'r pethau eraill. I ni'n reit dda yn dod ynghyd ac yn darllen y gair, yn addoli'r arglwydd, yn caru'n gilydd. Ni ddim cystal ar estyn allan. Mae blwyddyn fawr dych chi o'ch blaenau chi. O'n i bron a gweud blynyddoedd mawr, ond pwy a wyr, mae'r arglwydd yn sofran. Mae gennych chi penderfyniadau mawr i'w gwneud. Ni'n siŵr bod rai o'r pethau yma'n eich poeni chi. Gwnewch yn siŵr bod y pethau yma mewn lle gyntaf. Gwnewch yn siŵr bod y pethau yma yn ganolog, yn sylfaenol, yn greiddiol i chi a'ch bywyd chi fel eglwys. I eglwys sydd yn cyd ddysgu, yn cyd addoli, yn cyd fyw ac yn cyd dystio. Gogoniant i'r arglwydd. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd i orffen. Nid carol, ond can sy'n sôn am yr eglwys. Yr anogaeth yma o eglwys cod. Gwisg darfogaeth di. Gwrando alwad Crist ein brenin. Y rai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi. Cryfder Duw sy'n nerthu'n byddin. A tharian ffydd ar gwir o'n plaid gwrthodwn gelwydd yr un drwg. Cans cariad yw rhyfelgri'r fyddin gref. Wrth i'n geisio y colledig. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Wow.
arna ti fod gyda ni. Weddill y dydd heddi, ond yn y flwyddyn sydd o'n blaenau ni. Arglwydd ni'n diolch i ti. Am yr undod sydd i ni yn yr arglwydd Iesu. Am y bywyd newydd sydd ynddo fe. Helpa ni nawr, arglwydd, i fyw allan yr hyn rwy ti wedi i gynllunio ar ein cyfer ni. Helpa ni yn ein bywydau ni fel eglwysi ac wrth i ni geisio estyn allan a rhannu'r newyddion da yma gyda'r bobl o'n cwmpas ni. A nawr bydded i'r arglwydd dibendithio a'r gadw. Bydded i'r arglwydd lywyrchu ei wyneb arnat a bod yn drygarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a roi i ti heddwch. Amen.